Itu tarus ya. Manarusakan urang. Jangan anu, banjirop, banjirop. Tapi dulu kampanye mati anu banyak kendaraan. Lamas ya. Nah, mirip lolang putih aja loh. Iya, tapi beda loh. Putih belakangnya. Belakang mukanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun handak mambawai pian bajalanan ke Sungai Mesa alias ke jalan apa namanya itulah, Antasan Kecil Timur aja, AKT. Bulikannya kena kita ke jalan Kampung Arab lagi lah, karena ulun handak melihatakan jalan-jalan yang ada di Sungai Miai lawan yang di Kampung Arab nih yang terkena banjirop atau banyu pasang jar urang kita. Nah, jadi ulun handak membawa pian bejalanan selajur melihat air rob atau banjir atau banyu pasang jar kita yang ada di Sungai Miai Dalam lawan Sungai Miai Luar, lawan jua Kampung Arab. Nah, jadi kita mulai dari tadi itulah, startnya dari jembatan Sulawesi kalau kada salah ngarannya. Nah, ini kita sudah masuk ke Antasan Kecil Timur. Kalau ada yang lebih tahu bisa ditambahkan aja lah, apa nama daerahnya atau kampungnya. Yang ulun tahu di sini Antasan kah? Nah, itu kena pas yang jembatan belok kanan, nah itu masuk ke Sungai Miai Dalam. Oke, izinkan dulu ulun untuk mendoakan kita seberataan. Nang menonton, nang balum menonton, nang kada menonton, semuanya. Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan dalam berusaha atau mencari rezeki. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, buhan kita seberataan, baik yang di mana aja berada. Dikabulkan segala hajat pian seberataan di tahun ini. Nang masih garing, mudah-mudahan lakas sembuh. Nang sudah sembuh, mudah-mudahan sudah bisa beraktivitas kembali. Lawan nang balum beisi, istilah itu balum beisi pasangan atau jodoh itulah, mudah-mudahan segera mendapatkan jodohnya dan segera bisa menunaikan rukun, rukun apa ngarannya nikah tuh, rukun fardu ain kah? Ya lo, biar bisa berumah tangga, insya Allah hidupnya akan lebih baik lagi. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, ini kita sudah ada di parak jembatan itulah yang ada paman-paman bejualan kayu rajin siang lawan buah. Nah, ini nah. Nah, ini luas sungainya. Nah, di subarang itu Kampung Arab buhannya lah. Nah, ada paman bejual pisang lawan rambutan tuh. Biasa banyak di sini buah-buah semangka bila musim datang, banyak di sini turunnya, menaikkan ke pickup. Nah, ini kita di atas jembatan, langsung kita belok ke Sungai Miai Dalam. Nah, itu dia. Nah, di sini di jalannya ini kadada pang nang tergenangnya yang di Sungai Miai Dalam nih, cuman di pinggir-pinggirnya nih sudah naik banyu. Nah, tuh di pelataran-pelataran ya. Baik yang di kanan maupun yang di kiri. Tapi amun bubuhan pian suah di sini rancak lalu atau begana, amunnya pas dalam banar tuh kira-kira sampailah ke dalam rumah basangnya lah. Amun ada yang tahu dikasih informasi di kolom komentar. Nah, iih, ulun maingatakan pulang lawan bubuhan pian nang balum mensubscribe Banjarmasin Channel untuk segera mensubscribe, karena mensubscribe itu gratis dan kena dapat bonus buhan pian nang mensubscribe. Apa itu bonusnya? Bonusnya adalah informasi-informasi terbaru yang ulun sampaikan lewat video ulun ini. Nah, itu. Jangan lupa di-share, di-like, lawan di-komen. Kalau perlu picik loncengnya biar setiap ulun upload video nang hanyar, pian akan selalu mendapatkan notifikasi yang paling pertama. Pian bisa melihat video ulun badahuluan. Nah, jadi ada pertanyaan dari subscriber kita nih, ya, yang batakun, "Paman, kenapa kada lagi jar memosting, ma-uploadnya di pagi hari?" Nah, jadi jar ulun, ulun sampaikan dulu, karena biasanya di pagi hari itu rancak hujan tarus lagi musim hujan, jadi ulun kada kawa mencari videonya di waktu yang bagus supaya kawa mauploadnya itu di pagi atau di malam harinya. Jadi terpaksa ulun mauploadnya di sore karena ulun biasanya mencari video nih wahini taka sore dulu mahadangi supaya kada kena hujan. Nah, jadi itu alasannya lah. Jadi kena kalaunya pun sudah normal, insya Allah bisa balik lagi ke pagi ataupun tetap di sore hari. Itu dulu informasinya sanak ulun lah. Mudah-mudahan pian mau mengerti dan memakluminya. Wan ya kalau beserius ulun sedikit supaya bubuhan pian jangan galau, jangan sedih kita nah lo. Nah, ini banyu pasang mana, lihat di subarang sana, subarang sini kan. Nah, di sini kan biasanya ada jua kakanakan bemandian ketuju. Nah, karena banyunya pasang. Ayo halah, pian saksikan terus dulu perjalanannya di Sungai Miai Dalam. Kena kita bebulik lagi lah di sini. Jadi kita dua kali bulik Sungai Miai Dalam ini karena kita kan hendak ke Sungai Miai Luar, terus tuh naik jembatan. Habis itu kita ke Kampung Arab karena di Kampung Arab tuh jalan yang parak apa puskesmas itu. Nah, di situ tuh biasanya randah banar, pasti kena banyu rob tuh. Calap jar kita. Jadi kalau bubuhan pian bisi kendaraan nang kadang-kadang kada kawa lewat babanyu kaitu nah lo, harap berhati-hati jangan lalu lewat situ. Ayo halah, kita lanjutkan menontonnya. Check it out. Nah, kita sudah bebulik lah. Jadi kita bebulik lagi ke Sungai Miai Dalam nih, sampai kita belok kanan kena ke Sungai Miai Luar. Sungai Miai Luar. Jadi kita hari ini kelilingnya Sungai Miai Dalam, Sungai Miai Luar lawan Kampung Arab. Karena sekalian handak melihat banjirop atau jar kita bahasa Banjarnya itu banyu pasang. Jadi saat ini masih terjadi air pasang yang tinggi lah buhannya. Nang kada bediam di Banjar lagi, jadi ulun tampaiakan nanti pas kebujurannya di sore hari ini banyunya pasang dalam, jadi ulun tampaiakan yang terdampak lah. Jadi ada nang sebagian parak kena rumah, ada sebagian di jalan aja. Nah, kabalujuran ulun pas jalanan ke Sungai Miai. Nah, jadi kekanakan banyak banar mandian. Tampulu banyunya pasang, nyaman rami mandian. Maasah anu, maasah keterampilan berenang ya lah, supaya kada hilang jar urang kekanakan Banjar. Walaupun sudah Gen Z kah ngarannya nih, Gen Alpha kah sudah ha, tapi tetap harus ciri khas orang Banjar tuh harus bisa bekunyung atau berenang. Itu dia. Nah, banyunya pasang buhannya lah tadi. Nah, tadi sedikit lah. Nah, ini sudah naik ke atas ya. Artinya masih naik banyunya nih. Belum surut artinya. Nah, itu. Ayo kita lanjutkan lagi perjalanannya lah. Cekidot. Kita sekarang sudah masuk ke Sungai Miai Luar lah. Nah, di mana Sungai Miai Luar ini nya langsung menuju ke jalan apa itu, Kayu Tangi. Nah, pas naiknya nih di jembatan, pas naik jembatan Kayu Tangi yang dua buting itu nah, yang kembar kah jar urang. Kada pang mun kembar, beda jua tuh. Nah, pasang banyunya kalau buhannya. Nah, jadi yang di pinggir sini nih kemungkinan tuh apa tuh ngarannya, randah jalannya, jadi calap. Jadi bila ada nang lewat sini berhati-hati bila lagi musim banyu pasang. Ini kebelujuran kada dalam banar masih, alhamdulillah kaytu nah. Nyaman aja, jadi wani aja ulun menerobos jua. Nah, acil bebawaan hintalo, takalu kana banyu hati-hati tuh hintalo, bisa kada bagus kena dijual. Nah, kita naik jembatan Kayu Tangi tadi lah, jar ulun. Nah, bungas kalau di sekitar sini karena pohonnya banyak rindang, karena ditanami jua lawan dipelihara jua oleh pemerintah setempat nang, apa tuh, nang bertugas di khusus pertamanan gitu lah, di jalan-jalannya nih. Nah, bersih. Habis itu kita nih turun belok kiri ke Kampung Arab, Antasan Besar Timur, Antasan Besar AKB, Antasan Kecil Barat gitu kah? Nah, kada ingat dulu nah. Tadi Antasan Kecil Timur nih, Antasan Kecil Barat. Nah, Antasan Kecil Barat kalau kada salah lah. Di Kampung Arab ini sudah ada ulun ulahkan videonya khusus perjalanan di Kampung Arab semalam tuh. Jadi amun handak menonton, ulun andakakan linknya di kolom deskripsi. Nah, jangan pian kada nonton lah kalau pian belum. Siapa tahu di sini ada kula pian kah jua ya lo, yang kayak di Sungai Miai tadi. Ada mantan kah, mantan bini kah, mantan laki kah di sini, atau rumah siapa ya lo. Nah, bisa pian saksikan lagi videonya di Kampung Arab. Ada kena lah, ulun andak di link deskripsi. Nah, ini kita masuk ke Kampung Arab. Di sini masih tinggi, alhamdulillah, terbagus. Cuman kena di parak puskesmas Esparman tuh. Nah, di situ mulai calap. Nah, di sini jua ada sedikit. Nah, karena rendah mungkin lah jalan. Nah, tuh, Pat. Kasihan paman tuh mogok tuh, kira-kira tuh basah teranjah banyu nih han. Nah, jadi itu maksud ulun tadi lah buat bubuhan pian nang kendaraannya kada tapi kawa, apa, becabur ke banyu tuh jangan gin, kalau nya kawa beliung aja. Jadi ini ulun infokan, bilanya banyu pasang kada usah lewat sini gin dahulu, kayak itu aja. Bukannya ulun melarang kada, cuman kalau pina mogok banar ai. Itu aja kisahnya. Ini kita tarus sedikit lagi, kita akan menemukan jembatan pas yang ada di puskesmas. Nah, ini puskesmasnya. Nah, kita naik. Nah, basah kalau jalannya, artinya yang dari sana itu banyunya tenaik, bahaya, bakas bahayau kendaraan. Nah, ini. Nah, ini di sini dalam lumayan lah, jadi mun kawa begagamat aja, jangan belaju-laju. Karena basah baju kakawalan nang di subalah menyubalah. Nah, lumayan dalam kalo. Nah, cuman nya kada panjang jua, beberapa meter aja. Cuman tetap ai harus berhati-hati amun sagan kendaraan nang kada tahan di basah atau terendam di banyu setumat, businya basah habis mogok. Nah, itu. Ayuhalah, ini ulun sampai parak sudah di hujung pertemuan kita pada hari ini. Mudah-mudahan videonya ada manfaatnya sagan kita seberataan. Salah hilap mohon maaf, ulun ya lo minta rela, minta redo, minta halal. Mudah-mudahan semuanya itu ada berkahnya. Akhir kata ulun ucapkan alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.